Dan kelainan juga pada khutbah ini adalah Nabi menyampaikan di hadapan seluruh para sahabat Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inni uqaddimu ilaika baina yadayk zalika kulli. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Para jemaah sekalian, mari sama-sama kita mulakan majlis ini dengan kita menghadiahkan surah Al-Fatihah kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan hadiah surah Al-Fatihah itu dapat kita menjalinkan rasa cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sesuai dengan hadisnya, tahadu tahabu, saling-saling memberi hadiah dan saling-saling kita menjalin rasa cinta antara satu sama lain. Lebih-lebih lagi cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan cinta itu dapat sama-sama kita dikumpulkan bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam syurga-Nya sesuai dengan hadis al-mar'u ma'a man ahab. Seseorang itu akan bersama dengan sesiapa yang beliau cintai. Ala hazihi wa kullu niyatin salihah. Al-Fatihah. Alhamdulillah, setelah kita menjalinkan hubungan cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suka untuk saya mulakan majlis ini dengan mengucapkan jutaan terima kasih kepada yang menjayakan acara ini, iaitu daripada pihak Muwasalah dan juga Nur Insan. Dan acara ini juga disokong oleh pegas, iaitu Persatuan Guru-Guru Agama Islam dan Ulama Singapura. Tidak lupa juga kepada para asatizah yang turut hadir. Begitu juga terima kasih kepada yang menyumbang dan bagi semua yang hadir. Suka untuk saya menjemput Habib Ali Zainal Abidin dan juga moderator kita iaitu Ustaz Effendi untuk mengambil tempatnya. InsyaAllah acara ini bertajukkan intisari khutbah terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sama-sama kita mengambil pengajaran dari pesanan-pesanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin sekalian, Allah Subhanahu wa taala memuliakan manusia dengan ciptaan-ciptaannya yang lain. Di antara kalangan manusia, Allah Subhanahu wa taala memuliakan para manusia yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan firman-Nya, inna akramakum indallahi atqakum. Yang mulia di antara kamu di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah yang paling bertakwa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Hadirin dan hadirat sekalian yang berada di dalam rumah Allah Subhanahu wa taala sebagai tetamunya adalah satu bukti ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Di mana Allah berfirman, "Zalika wa man yu'azzim sya'airallah فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ." Demikianlah bagi siapa yang mengagungkan syiar-syiar Allah, maka itu adalah dari ketakwaan hati.
Jadi kita beradanya kita di rumah Allah Subhanahu Wa Taala dengan menghidupkan, mengagungkan syiar-syiar Allah Subhanahu Wa Taala, lebih-lebih lagi di bulan yang mulia ini iaitu bulan Zulhijjah, dengan menghadiri majlis ilmu daripada yang akan disampaikan daripada Habib Ali, di mana kita semua dijemput oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk menghadiri majlis ini. Walaupun kita sendiri yang bergerak melangkahkan kaki kita ke majlis ini, tetapi dengan izin Allah dan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala, itu bukti antara cinta Allah Subhanahu Wa Taala terhadap hamba-hambanya yang menjemput datang ke majlis ini. Maka dengan itu saya mengajak diri saya terlebih dahulu dan juga para jemaah sekalian agar kita sama-sama sucikan cinta ini dan sucikan ketakwaan ini dengan sama-sama kita mengikhlaskan hati kita kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Dan para ulama itu mengajarkan apabila kita berada di dalam majlis yang baik, dalam ketika kita melakukan kebaikan, itu merupakan taufik dan hidayah Allah Subhanahu Wa Taala, maka perbanyakkanlah segala niat-niat yang baik. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala bukakan lagi pintu-pintu kebaikan untuk kita semua. Allah Subhanahu Wa Taala juga memuliakan dan meninggikan darjat hamba-hambanya yang berilmu, dan dari kalangan para ulama dengan kehadiran Habib Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum Habib. Sama-sama kita mengambil faedah dan manfaat dari apa yang akan dikongsikan. Jadi tanpa membuang masa, saya menjemput moderator pada hari ini untuk mulakan majlis kita pada hari ini. Falyatafaddal mashkur. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Semua hadirin Allah sekalian, alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita dapat solat berjemaah di Masjid Asy-Syakir ini. Tetapi Allah SWT kumpulkan kita pada malam ini juga tidak lain dan tidak bukan untuk sama-sama mengambil manfaat selain daripada kita bersama-sama insya-Allah akan mendengar intisari yang berbahagia dari Rasulullah SAW, insya-Allah yang disampaikan oleh yang berbahagia Habib Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid sebentar nanti. Tapi sama-sama kita ikhlaskan niat kita hadir ke masjid ini. Mudah-mudahan kita tahu bahawa Allah SWT sangat cintakan mereka-mereka yang melaksanakan amal soleh. Lebih-lebih lagi awal 10 Zulhijjah ini insya-Allah. Mudah-mudahan Allah SWT terima sebagai amal soleh untuk kita semua dan adik-adik kita semua di sini. Amin. Ya Rabbal Alamin. Para jemaah yang dirahmati Allah sekalian, insya-Allah seperti yang disampaikan oleh Al-Fadhil Ustaz Zaifah tadi, ingin saya kongsikan sedikit matlamat utama. Supaya insya-Allah kita hadir di sini berniat iktikaf, kita jumpa saudara-saudara Islam kita. Insya-Allah kita juga ingin sampaikan beberapa perkara-perkara yang penting yang saya rasa secara personal perlunya kita sebagai masyarakat Islam di Singapura ini mengambil faedah. Baru saja saya yakin kita semua dengar khutbah lalu kita ada memperbincangkan tentang intisari khutbah terakhir Rasulullah SAW. Alhamdulillah, macam kena gitu ya. Alhamdulillah. Dan kali ini insya-Allah kita sangat beruntung pada malam ini bersama-sama dengan Habib. Insya-Allah kita akan sama-sama mengutip mutiara-mutiara yang penting, dan yang utama kita dapat mengamalkan walaupun sedikit, tidak ada masalah, terus istiqamah dalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan insya-Allah pada hari ini kita ada 2 segmen berbeza sikit. Kita ada 2 segmen. Segmen pertama insya-Allah selepas segmen kita ada 2 segmen. Segmen pertama akan direhatkan selepas itu dengan dendangan qasidah. Kemudian dia akan diteruskan dengan segmen yang kedua
dan insyaAllah akan ditutup dengan majlis doa yang akan dibacakan oleh Al-Imam sendiri insyaAllah ya. Baik, insyaAllah seterusnya seperti yang kita ketahui bahawa di antara perkara-perkara terpenting dalam banyak-banyak perkara penting adalah khutbah Rasulullah SAW terakhir. Kerana Nabi ketika itu tidak mengetahui sama ada dapat bertemu dengan sahabat ketika itu dan dapat sama-sama memberi nasihat ataupun tidak. Dan ternyata ini adalah khutbah terakhir Nabi SAW dengan kepada. Dan insyaAllah hari mungkin boleh kongsikan dengan kita pesanan dan ataupun peringatan Nabi Muhammad SAW. Dan juga bagaimanakah kita ni nak terapkan dalam kehidupan seharian kita di Singapura ini. alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada saudara moderator, kepada pihak masjid, Tasyakirin, pihak markas, pihak majelis muasalah yang menjadi sebab kita semua pada malam hari ini berhimpun untuk bertalaqi, untuk bertadarus, untuk ingat mengingatkan satu dengan yang lain demi untuk meraih kesempurnaan iman melalui peringatan. Dan di antara peringatan yang penting adalah peringatan dalam khutbah Hajjatul Wada sebagaimana disebutkan oleh saudara moderator tadi, yaitu dalam merupakan khutbah yang lain daripada khutbah yang biasa disampaikan oleh baginda Rasulullah. Kelainannya adalah khutbah itu diulang-ulang oleh Nabi di beberapa tempat. Di Arafah beliau menyampaikan khutbah dan poin yang diulang ketika berada di Mina, dan sebelum masuk ke Arafah lebih kurang khutbah itu diulang sebanyak 3 kali. Sebelum masuk ke Arafah, setelah masuk ke Arafah, dan juga setelah berada di Mina. 3 kali khutbah itu diulang oleh baginda Rasulullah, menunjukkan betapa pentingnya konten yang ada dalam khutbah tersebut. Dan kelainan juga pada khutbah ini adalah Nabi menyampaikan di hadapan seluruh para sahabat Nabi pada saat Hajjatul Wada, di mana Nabi waktu itu mengajak semua sahabat yang mampu untuk pergi haji bersama dengan Nabi untuk mereka pergi haji, dan tak ada seorang pun yang tidak ikut bila mampu. Hal ini dapat dilihat oleh dan dirasa oleh baginda Rasulullah sendiri bahawa beliau tak lama akan pergi meninggalkan umatnya. Perasaan itu dapat dilihat dan dikesan oleh baginda pada bulan Ramadan pada tahun ke-10 daripada hijrahnya Rasulullah. Tahun ke-10 itu awal Ramadan sampai akhir Ramadan, Sayyidina Jibril datang kepada Nabi setiap hari 2 kali. Ramadan yang sebelumnya Sayyidina Jibril datang hanya sekali setiap hari untuk bertadarus dengan Nabi. Tapi Ramadan yang terakhir, tahun ke-10 Nabi sebelum wafat, Ramadan itu Jibril datang 2 kali. Kedatangan Jibril 2 kali memberikan satu isyarat bahwasanya masa Nabi sudah makin hampir, karena kerapnya Jibril datang untuk nak selesaikan penyusunan ayat dan surat dalam Al-Quran supaya siap semua. Jadi kalau Nabi kembali, yang ditinggalkan oleh Nabi berupa Al-Quran sudah siap dengan bimbingan Jibril kepada baginda Rasulullah. Ramadan tahun ke-10 itu saat Jibril datang 2 kali, Nabi mengesan kalau ini adalah Ramadan terakhir bagi beliau. Setelah Ramadan masuk bulan haji dan Nabi berazam untuk pergi ke haji, Nabi ajak semua umat, semua sahabat waktu itu yang mampu ikut dengan saya. Waktu itu jumlah bilangan yang luar biasa, lebih dari 100.000 sahabat dipimpin oleh seorang, yaitu Nabi Muhammad SAW.
Disitulah banyak soal jawab antara sahabat dan Rasulullah tentang cara pelaksanaan haji. Sampailah baginda Rasulullah itu di Namirah, Masjid Namirah menyampaikan khutbah, di Arafah menyampaikan khutbah, dan di Mina sebagaimana saya katakan tadi, kontennya adalah hampir mirip daripada khutbah-khutbah Nabi Muhammad SAW. Oleh sebab itu kalau kita tengok riwayat-riwayat tentang konten isi khutbah Nabi, ada perbezaan satu dengan yang lain tapi mirip, sebab itu diulang lebih daripada sekali oleh baginda Rasulullah. Dan setiap khutbah Nabi itu menyampaikan pesanan-pesanan dan selalu diakhiri ala hal balagtu, aku dah sampaikan kepada kamu. Mereka menjawab ya, diulang sampai 3 kali. Maka dia mengatakan, ya Allah, jadilah kau saksi, jadilah kau saksi, jadilah kau saksi, menunjukkan bahwa betapa seriusnya perkara itu sampai Nabi mengulangnya 3 kali dalam soalan yang sama, yang sekali saja soal dijawab sudah cukup, namun Nabi mengulangi 3 kali karena pentingnya konten khutbah pada Hajjatul Wada disampaikan oleh Nabi SAW. Daripada beberapa hal penting, banyak isi kandungan khutbah itu, kita ambil beberapa hal. Yang pertama adalah Nabi berpesan begini, la tarji'u ba'di kufaran yadribu ba'dukum riqaba ba'dhin. Kamu jangan kembali setelah aku seperti orang kafir sehingga satu dengan yang lain membunuh. Maksud daripada hadis ini adalah merujuk, setelah aku kamu jangan berbeza dengan perbezaan pendapat yang boleh membawa kepada pembunuhan, yang boleh membawa kepada permusuhan. Larangan berbeza di dalam pendapat, bila perbezaan itu menimbulkan permusuhan atau peperangan, itulah yang dilarang. Namun tidak dilarang seseorang untuk berbeza pendapat dalam upaya memahami hukum bila memiliki kelayakan di dalam cara memahami hukum. Oleh sebab itu dalam fiqh kita mendapat banyak perbezaan. Perbezaan itu perbezaan yang terpuji, disebabkan oleh kerana upaya mereka memahami hukum dengan cara yang betul. Namun bila perbezaan itu membawa seseorang kepada merasa benar sendiri atau mengambil sikap orang lain salah dan bukan dirinya, atau perbezaan yang tidak menghormati kepada orang yang berbeza dengannya, perbezaan seperti ini adalah perbezaan yang tercela, yang dilarang oleh baginda Rasulullah SAW. Perbezaan yang merendahkan orang lain dalam berbeza, perbezaan yang membawa sikap merasa betul dan menyesatkan yang lain, ini perbezaan yang boleh membawa kepada permusuhan, dikhawatirkan boleh membawa kepada perkelahian atau peperangan. Dalam hal ini baginda Rasulullah SAW memberikan kriteria seseorang itu di dalam berbeza. Baginda Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang berusaha untuk berijtihad dan menepati kebenaran, maka pahalanya 2. Pahala usaha dan pahala benar dalam berusaha. Ada orang yang berusaha mencari kebenaran, namun dia keliru, dapat 1 pahala. Pahala usaha mencari kebenaran walaupun tidak sampai kepada kebenaran. Usahanya murni yang dicari kebenaran, maka betul atau salah tetap kedua-duanya itu terpuji, artinya diberi pahala karena usahanya mencari kebenaran. Baginda Rasulullah menghargai perbezaan yang terjadi di hadapan Rasulullah SAW. Di saat sahabat berselisih satu dengan yang lain tentang masalah la yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Quraidah, jangan ada di antara kamu yang salat asar
kecuali di perkampungan Bani Quraidah. Yaitu sahabat keluar daripada Madinah menuju ke Bani Quraidah. Di perjalanan waktu asar masuk, kata sahabat, jom kita sholat. Waktu asar sudah masuk. Sahabat yang lain kata, tadi Nabi pesan jangan sholat asar, melainkan kita sampai di perkampungan Yahudi Bani Quraidah. Maka berbeza pendapat, sekelompok sholat, sekelompok sambung perjalanan sampai ke Bani Quraidah. Sampai di Bani Quraidah, mereka lapor kepada Nabi, ya Rasulullah, ini dia sholat, yang ini tak sholat, yang mana yang betul? Nabi membenarkan kedua-duanya walaupun berbeza di dalam memahami hukum. Perbezaan hukum ini karena usahanya ingin mencari kebenaran, Nabi tidak menunjukkan yang mana betul, yang mana salah, tapi memperbetulkan kedua-duanya pada usahanya memahami maksud Nabi SAW. Ikhtilaf yang tidak elok dan tidak mesra bila seorang merasa betul sendiri dan yang lain salah. Hal ini ditegah oleh Nabi SAW kalau beliau mengatakan, hendaklah kamu meluruskan, mengajak kepada kebaikan, mencegah kemungkaran sampai kamu nampak empat perkara. Idza ra'aita syuhhan muta'an wa hawan muttaba'an wa dunyan mu'tharah wa ijabul fi ra'yin bi ra'yin fa'alaika bi nafsik. Kalau kamu nampak orang kedekut menjadi ikutan, kalau kamu nampak hawa nafsu menjadi panutan, ikuti hawa nafsunya. Dan kalau kamu nampak dunia didahulukan berbandingkan akhirat, dan kalau kamu nampak orang merasa betul pada pendapatnya sendiri, maka hendaklah kamu sibuk dengan dirimu sendiri. Yang ingin memberitahukan empat perkara ini adalah suatu hal yang sangat beresiko tinggi. Di antaranya bila orang merasa ta'ajub, bangga atau merasa hebat dengan pendapatnya sendiri dan yang lain itu salah. Inilah punca permasalahan yang boleh menimbulkan perbezaan, yang boleh menimbulkan perselisihan, pergaduhan, permusuhan, dan mungkin kepada perkelahian, dan mungkin kepada pertumpahan darah, berpunca kepada perbedaan dan perselisihan yang tidak sehat. Jadi Nabi juga menyampaikan dalam hajjatul wada, kamu jangan kembali setelah aku seperti orang kafir, yakni saling membunuh, merujuk kepada menghindari mukaddimah peperangan, menghindari mukaddimah pertumpahan darah. Apakah mukaddimahnya? Perbezaan yang tidak sehat. Jadi pesanan Nabi dalam hadis ini adalah mengingatkan tentang perbezaan yang tidak sehat, walau pada masa yang sama membenarkan perbezaan yang sehat. Rasanya itu poin pertama yang penting yang disampaikan oleh Nabi SAW pada hajjatul wada, dan ada poin-poin yang lainnya tentang menjaga hak orang, menjaga institusi keluarga, menjaga istri, dan berpegang kepada Quran dan juga Sunnah. Itu bahagian daripada poin-poin lain daripada khutbah yang disampaikan oleh Nabi SAW. Wallahu a'lam. Poin yang penting tadi apa yang harus sampaikan, jika kita berbeza, kita jangan bermusuhan. Itu yang paling yang tadi itu penting, yang tadi diajari ataupun diingatkan oleh Rasulullah SAW. Baik tadi, jika sekarang ni mana-mana ada di Malaysia, di Singapura atau di rantau ini, dan lihat di hadapan ini tak kurang ada belia-belia, ada yang ingin dan semangat untuk kembali kepada Islam. Dalam masa yang sama, kadang-kadang kita dihantui dengan ideologi yang Masya Allah banyak. Ada yang begini, ada yang maaf kata kadang-kadang yang lelaki dengan lelaki dan sebagainya. Jadi apakah yang boleh kita lakukan dalam mengambil pesan Rasulullah SAW ini sebagai pemimpin utama untuk sama-sama mungkin habis dinasihatkan atau memberikan pandangan dengan kami. Masya Allah. Ada satu poin yang disampaikan oleh Nabi berbentuk wasiat, dan wasiat itu dikombinasikan oleh Nabi dengan satu jaminan. Jadi kata Nabi, aku akan berikan kepada kamu satu petua yang kalau kamu pegang, kamu tak akan sesat.
Jadi jaminannya, garantinya itu tidak sesat. Berarti sesat ini dalam pemikiran, dalam akhlak, dalam bergaul, dalam apapun bentuk kesesatan yang boleh memesongkan manusia. Kata baginda Rasulullah SAW, hendaklah kamu berpegang kepada kitab Allah dan sunnah aku, kata Rasulullah. Kalau kamu berpegang kepada keduanya ini, maka kamu tidak akan sesat. Jadi dijamin oleh Nabi SAW terselamat daripada kesesatan. Dalam riwayat oleh Irbad meriwayatkan bahwasanya baginda Rasulullah ini menyampaikan khutbah dengan serius. Satu hari beliau ini sampai khutbah dengan serius. Kemudian kata Irbad mengatakan, ya Rasulullah, khutbahmu ini serius. Jadi seakan-akan ini khutbah adalah khutbah pengakhiran, dan tak ada lagi kami boleh bertemu dan mendengar khutbahmu sekali lagi, karena terlalu serius Nabi dalam berkhutbah. Kata Irbad mengatakan, ya Rasulullah, beri kepada kami bekalan. Kalau engkau tiada, apa yang patut kami pegang untuk kami selamat? Kata Irbad. Kata baginda Rasulullah SAW, katanya, kamu setelah wafatnya Nabi, man ya'ish minkum, siapa di antara kamu yang hidup setelah aku, fasatarawna ikhtilafan katsira, kamu akan melihat perbezaan yang banyak. Nabi sudah memberikan indikasi, memberikan hint, memberikan pertanda setelah Nabi akan banyak perbezaan. Ikhtilafan katsira. Maka Nabi mengatakan, maka hendaklah kamu berpegang kepada sunnah aku, alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin min ba'di. Peganglah sunnah aku dan sunnah khulafa setelah aku. Abdu 'alaiha bin nawajid. Katanya, gigitlah pesanan aku ini dengan gigi gerahmu. Yang ungkapan itu maksudnya kalau orang makan sesuatu di gigi depan mungkin mudah untuk lepas, tapi kalau digigit dengan gigi geraham, gigitan yang tak lepas, gambarannya berpegangnya bukan mudah. Kalau tak dipegang dengan betul, dia akan lepas juga. Dan kalau dipegang dengan macam gigi geraham menggigit, dia tak akan lepas. Maksudnya no negotiate. Kalau sudah pegang kepada apa yang disampaikan oleh Nabi, pegang sampai habis. Demikian pesan Nabi SAW. Apa pegangan yang diperintahkan oleh Nabi? Katanya dua hal. Adapun sunnati, sunnah aku, wa sunnatul khulafa ar-rasyidin. Apa maksud sunnah khulafa ar-rasyidin? Al-khulafa ar-rasyidin, satu penafsirannya adalah Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali. Yang itu khulafa ar-rasyidin yang menjaga sistem pentadbiran, pendidikan, dakwah, irsyad, hidayah yang ditinggalkan oleh Nabi SAW itu dibuat sistemnya pada zaman Khulafaur Rasyidin. Nabi meninggal dunia, yang menyusun sistem itu adalah mereka berempat. Adapun di zaman Nabi itu yang mengajar, Nabi mubaligh, Nabi pemimpin, Nabi ayah, Nabi datuk, Nabi kawan, semua itu terhimpun pada kepribadian Nabi. Tapi setelah wafatnya Nabi, tak ada orang punya seperti Nabi untuk terhimpun segala-galanya pada seorang. Maka diartikan dengan sistem pentadbiran, zaman Sayyidina Abu Bakar ada pentadbiran, Sayyidina Umar sampai Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Makna yang kedua pada sunnatul khulafa ar-rasyidin merujuk kepada mereka orang-orang yang menghidupkan sunnahnya Nabi, maka mereka termasuk daripada khulafa rasyidin juga. Artinya merujuk kepada mereka para ulama yang berpegang kepada konsep yang ditinggalkan pada 3 kurun yang itu dijamin oleh Nabi SAW sebagai kurun yang terbaik. Khairul qurun qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Sebaik-baik kurun aku, kemudian kurun setelahnya dan kurun setelahnya.
3 kurun dijamin oleh Nabi dengan kebaikan. Artinya maksud daripada kurun kebaikan ini, kurun yang kebaikan lebih menguasai daripada tidak baik, taat lebih banyak daripada maksiat, hak lebih banyak daripada batil, ulama lebih banyak daripada yang tidak ulama. 3 kurun ini Nabi memberikan satu pesanan, berpeganglah kamu pada sunnahku dan sunnah para khulafaur rasyidin, yakni merujuk kepada orang-orang yang menjaga sunnah Nabi SAW, khususnya di 3 kurun yang pertama, kurun pertama, kedua dan ketiga. Kalau kita tengok ahli sunnah wal jamaah itu adalah satu kelompok terbesar di dunia jumlahnya, itu berpegang kepada konsep yang konsep itu ada sumbernya, rujukannya di 3 kurun. Ahli sunnah wal jamaah, bila kita bercakap tentang siapa itu ahli sunnah wal jamaah, maka berpegang kepada 3. Yang pertama adalah yang bermadhab, yang kedua yang berpegang kepada akidah, yang ketiga yang berpegang kepada akhlak. Karena konsep agama itu 3: syariah, akidah, dan juga akhlak. Itu apa namanya, hadis Jibril yang masyhur itu kan, Islam, iman, dan ihsan. Syariah, akidah, dan akhlak sama, terminologinya beza, kontennya sama. Islam merujuk kepada syariah, iman merujuk kepada akidah, ihsan merujuk kepada akhlak atau tazkiyah atau tasawuf. Apapun namanya tak kisah. Yang penting poinnya adalah merujuk kepada fiqh, hukum hakam, akidah, hubungan kita dengan keimanan dengan Allah, dan ihsan atau akhlak, interaksi kita antara kita dengan Allah dan kita dengan sesama manusia. Ahli sunnah wal jamaah mengambil pesanan ini dengan 3 hal yang saya sebutkan tadi. Madhabnya tak lepas daripada 4 madhab, imam madhab Abu Hanifah, madhab Imam Malik, madhab Imam Syafi'i, dan madhab Imam Ahmad bin Hanbal. Kita di Nusantara dalam bab fiqh ini berpegang kepada madhab Imam Syafi'i, itu bahagian daripada pegangan syariah yang menjadi warna kepada ahli sunnah wal jamaah. Jadi tidak boleh dikatakan ahli sunnah tidak bermadhab, tidak boleh, karena definisi ahli sunnah mesti bermadhab, salah satu daripada 4 madhab itu. Silahkan mau madhab yang mana, yang tak boleh dicampur aduk. Hari ini saya mau Hanafi, esok mau Maliki, lusa mau Syafi'i, tidak boleh macam itu. Jadi madhab koktail, nanti mau rogat, tak boleh. Satu dipegang istiqamah di situ. Yang kedua adalah dalam madhab akidahnya. Akidah yang ada pada ahli sunnah wal jamaah, pembaharunya itu adalah 2. Al-Imam Abu Hasan al-Asy'ari dan juga Al-Imam Abu Mansur al-Maturidi. Dua-dua ini dalam fiqh 4 madhab, dalam akidah 2 orang tadi yang saya sebutkan, kedua-dua ini hidup di 3 kurun yang disebutkan oleh Nabi sebagai kurun terbaik. Imam Syafi'i di kurun penghujung kurun yang kedua, masuk pada kurun yang ketiga. Imam Abu Hasan al-Asy'ari pada kurun yang ketiga, dan ini jaminan daripada Nabi kurun itu kurun yang terbaik. Adapun yang ketiga konsepnya yaitu akhlak atau tazkiyah, merujuk kepada Imam Hasan al-Basri, hidup di kurun yang ketiga. Al-Imam Sa'id bin Musayyib hidup di kurun yang ketiga. Dan setelahnya dikemudian Junaid bin Muhammad, Ma'ruf al-Qarqi, Imam al-Ghazali. Semua itu adalah yang menjaga apa yang sudah ada pada kurun yang 3 tadi itu disempurnakan oleh generasi kurun yang keempat, yang kelima, sampailah kurun kita sekarang. Jadi untuk kita berhadapan dengan masalah-masalah terjadi di zaman ini, apapun masalahnya, mau masalah akidah, mau masalah hukum hakam, mau masalah akhlak, maka rujuklah kepada ulama-ulama yang menghidupkan ilmu yang ada pada 3 kurun ini. 1, akidah, yang kedua syariah, yang ketiga adalah akhlak dan tasawuf. Barulah sempurna kita punya pegangan ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah 3 ini, tak ada satu daripada 3 tak sempurna ahli sunnah wal jamaahnya. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, saya kata yang jelas.
apa ideologi yang kita bakal terima sekarang-sekarang ini. Berbagai ideologi yang kita dengar di sana dan di sini. Tapi alhamdulillah bila kita kembali kepada 3 poin tadi, yang kembali pada hadis Nabi SAW tadi, maka insyaAllah segala kekeliruan yang ada dapat dijawab. Baik dalam segi akidahnya, baik dalam segi syariahnya, baik dalam segi akhlaknya insyaAllah. Baik Habib, tadi kita sama-sama dah kongsikan tentang ideologi untuk remaja dan sebagainya. Kadang-kadang kita ni seperti orang dewasa. Kadang-kadang ada perkara-perkara yang kita ingin impikan rumah yang besar, keluarga yang senang dan tenang. Dalam masa yang sama kadang-kadang nak mempraktikkan Islam ni mungkin tiada masa ataupun sibuk. Ataupun kadang-kadang kita boleh panggil kita terlepas pandang. Jadi mungkin apa yang dikongsikan dengan kita dengan semangat untuk kisah Kutbah Rasulullah SAW, bagaimana para sahabat ini boleh istiqamah dalam melaksanakan apa yang telah disampaikan oleh Rasulullah SAW dan dalam konteks kita hari ini penuh dengan kesibukan dunia. Masalah. Rasanya dalam khutbah itu lengkap untuk membimbing umat ini dalam urusan dunia, dalam urusan ibadah, dalam urusan barzakh, dalam urusan akhirat. Lengkap dalam khutbah itu disampaikan oleh Nabi. Poinnya begini, Nabi kan sudah berpesan tadi, kalau kamu pegang kepada dua, kamu tak akan sesat dalam interaksi kita dengan keluarga, dalam kerja, dalam berjiran, dalam berkawan, dalam mencari rezeki, dalam kita ada jawatan atau mengejar jawatan. Yang poin itu bukan pada keinginan untuk menjadi kekayaan, untuk menjadi kaya, atau keinginan untuk punya segala kenikmatan. Apa yang kita inginkan daripada kekayaan bergantung kepada bimbingan agama kepada kita pada kekayaan, yang kadang-kadang kekayaan menjadi suatu ibadah yang lebih baik daripada orang yang miskin. Ya, ada kalanya begitu. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, Nabi bersabda, ada golongan orang miskin datang kepada Rasulullah. Katanya, "Dhahaba ahlul buzur bil ujur." Ya Rasulullah, orang kaya ini senang, dia banyak pahala. Orang kaya banyak pahala. Apa sebabnya? Orang kaya ini sholat, kita pun sholat, orang miskin lah. Puasa, orang kaya puasa juga. Tapi kelebihan yang ada pada orang kaya, dia dapat bersedekah dengan duit. Jadi kekayaannya itu dicemburui oleh orang miskin, bukan karena kaya, tapi karena orang kaya beribadah dengan kekayaannya. Jadi bukan menjadi ukuran orang itu kaya atau miskin. Ukurannya itu apa yang dia sikapi pada kekayaan dan apa yang dia sikapi ketika dimudah dengan kemiskinan. Tak ada orang dalam Islam mengatakan orang miskin lebih mulia daripada orang kaya. Siapa kata begitu? Orang miskin akan mulia daripada orang kaya bila didapati orang miskin sabar, orang kaya tak bersyukur. Orang kaya boleh lebih baik daripada orang miskin kalau orang kaya bersyukur, orang miskin yang tak sabar. Kekayaan dan kemiskinan bukan menjadi ukuran, tapi sikap. Ini orang miskin mengadu kepada Nabi. Katanya Rasulullah, orang kaya ini senang, pahalanya lebih daripada kita, puasa macam kita, sholat macam kita, hanya mereka boleh bersedekah, kita tak boleh bersedekah. Kata orang miskin, kata orang baginda Rasulullah, "Awalaysa Allahu qad ja'ala lakum ma tasaddaqun?" Bukankah Allah telah menjadikan untuk kamu wahai orang miskin boleh mendapatkan pahala sedekah? Katanya, macam mana kita dapat pahala sedekah kalau kita tidak bersedekah? Fi kulli tasbihatin shadaqah, fi kulli tahmidatin shadaqah, fi kulli tahlilatin shadaqah, fi kulli takbiratin shadaqah. Kamu tasbih, tahmid, tahlil, takbir, ini sedekah. Wa tu'inur rajula, dan kamu membantu orang lain fi mata'ihi, pada mengangkat barangnya, itu juga sedekah. Lebih menakjubkan lagi, katanya, wa fi bud'i ahadikum shadaqah. Ketika kamu wahai lelaki mendatangi istri kamu, itu pun sedekah. Kata sahabat mengatakan, "Ya Rasulullah, awayati ahaduna syahwat
syahwatahu fakana lahu ajr. Rasulullah, kita puaskan kita punya nafsu, mendatangi syahwat, kita diberi pahala. Kata baginda Rasulullah, awalaysa idza wada'aha fi haram akana lahu wizr. Kalau dia penuh syahwatnya dengan cara yang haram, dengan zina atau laki dengan laki macam tadi dikatakan, bukankah dia berdosa? Katanya, iya dia berdosa. Kata Nabi, demikian kalau diletakkan pada yang halal pernikahan, maka dia mendapatkan pahala. Mana ada agama yang sampai sedetail itu, sampai kepada masalah syahwat dinilai dengan ibadah. Syahwatnya dinilai ibadah. Apa sebabnya? Melampiaskan syahwatnya sesuai dengan agama. Jadi dengan kalau masalah syahwat saja dibimbing oleh agama, apalagi masalah duit, apalagi masalah kekayaan, apalagi masalah kejawatan, apalagi masalah impian. Cari nilai ibadah pada apa yang Allah kasih kepada kita, hatta berupa keduniaan. Bukankah itu yang disuruh oleh Allah dalam Al-Quranul Karim? Wabtaghi fima ataakallah ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Tuntutlah apa saja. Kita dalam bahasa Arab ini kalau disebutkan wabtaghi fima, ma itu menunjukkan segala sesuatu, bukan tuntutlah apa yang diberi oleh Allah. Apa yang diberi oleh Allah? Apa saja. Ma, apa saja. Bukan duit saja, bukan anak saja, bukan kerja saja. Apa saja yang diberi oleh Allah. Tuntutlah apa saja yang diberi oleh Allah untuk akhirat. Kita boleh beribadah kepada Allah dengan duit, kita boleh beribadah kepada Allah dengan mulut, kita boleh beribadah dengan Allah dengan mata, kita boleh beribadah dengan Allah dengan telinga, kita boleh beribadah dengan Allah hatta dengan jari. Kita tasbih ini, bukankah kita beribadah kepada Allah dengan jari yang Allah kasih kepada kita? Bukankah langkah kaki kita menuju ke masjid, langkah kaki ini menjadi satu langkah ibadah? Bukankah orang menjaga kemaluannya itu juga dinilai sebagai suatu ibadah? Bukankah Allah menyediakan makanan untuk kita makan? Kalau kita makan mensyukuri nikmat Allah dan menggunakannya taat di jalan Allah, bukankah makan itu menjadi satu ibadah? Jadi mana yang tak ada ruang untuk kita beribadah? Hatta dengan kekayaan yang kita cari. Tapi kalau orang mencari kekayaan, saya nak cari kaya. Untuk apa? Untuk saya foya-foya, untuk kita membazirkan. Ya bukan ibadah kalau begitu. Kata baginda Rasulullah SAW, minas sa'adati arba'atun. Bahagia daripada kenikmatan dan kebahagiaan di dunia 4. Apa 4 ini di dunia? Apa yang 4 ini? Yang pertama, al-mar'atu shalihah, istri yang salehah. Yang kedua, al-baitul wasi', rumah yang luas. Mau punya rumah seperti lapangan bola sepak, contoh, boleh atau tidak boleh? Silahkan mau double 2 kali silahkan saja. Motif intinya bukan besarnya rumah hanya untuk besarnya rumah dia untuk saya terima tamu, untuk saya bikin majelis di tempat rumah saya yang besar. Wah, silahkan saja buat rumah yang besar. Tapi kalau rumah besar kita bikin rumah besar, apa tujuannya? Supaya orang tahu saya banyak duit. Ini sudah jadi niat. Motif yang akan membedakan pada apa kita cari daripada keduniaan. Yang ketiga, kata Nabi, al-markubul hasan, transport yang bagus, transport yang baik. Ya kalau dulu kota, kuda, zaman sekarang kereta. Boleh tidak orang nak beli kereta BMW, wala Mercedes? Bukankah itu kereta baik? Ini bukan kampanye, bukan promosi, tidak. Tapi kita orang kata katanya itu kereta yang baik. Intinya bukan pada jenis kereta. Ya itu kereta baik. Apa motif saya kalau saya punya kereta yang baik seperti itu? Kalau saya tujuannya adalah untuk nak tunjuk kepada orang, hatta mau kereta kancil. Kalau sombong, hatta kancil tetap itu akan jadi bukan hal yang dipuji. Yang keempat adalah al-jarus salih, tetangga yang baik. 4 ini bahagia daripada kenikmatan keduniaan. Istri yang solehah, rumah yang luas, transport yang bagus, jiran yang baik.
arba'atun minasyaqawah, 4 bahagian daripada kesengsaraan. Istri yang tidak solehah, transport yang tidak bagus, yang bikin hal, rumah yang sempit, bukan sempit size, tapi sempit tidak dapat mengisi dengan yang baik. Dan yang keempat adalah jiran yang tidak baik. Jadi bimbingan Nabi dalam Hajjatul Wada membimbing kita bagaimana kita punya cita-cita, harta kekayaan, pastikan cita-cita itu ada nilai ibadah pada cita-cita. Silahkan cari pangkat yang tinggi, silahkan cari rezeki yang banyak, pastikan Anda mencarinya dengan niat yang baik, bukan dengan niat yang tidak baik. Ingin mengejar jawatan, kejarlah jawatan, tapi dengan cara yang betul, bukan dengan cara yang tidak betul, bukan dengan cara yang melanggar kepada syariat. Walau bagaimanapun dalam hidup ini bisa bila mengejar cita-cita, kita kena sedar bahwasanya kita mengejar pada masa yang sama kita dikejar. Siapa kejar kita? Ya kita punya ajal. Siapa dulu dapat kita sampai kepada cita-cita atau ajal sampai dulu kepada kita? Jangan lupa di situ. Kejarlah cita-cita dalam keadaan Anda sedar Anda juga dikejar. Kata kita Rasulullah menggariskan garis depan ini cita-citanya, ini di tengah manusia, di belakang ini ajalnya. Manusia kejar cita-cita, ajal kejar manusia. Siapa pun dapat, Allahu a'lam. Dengan kita mengingati bahwa kita mengejar dan dikejar, jadi kita seimbang. Biarlah apa yang kita kejar, bila yang mengejar kita mendahului, kita ready. Karena yang kita kejar itu tidak menyebabkan kita menyesal bila yang mengejar kita mendahului kita. Jadi dengan begitu, dia pun akan termasuk orang yang selamat ketika didahului oleh kematian. Oleh sebab yang demikian, ketika orang-orang miskin tadi itu mengatakan demikian kepada Rasulullah SAW, orang miskin banyak berzikir, banyak bertasbih, banyak bertahmid untuk bersaing dengan orang kaya yang bersedekah dengan hartanya. Orang kaya dengar, orang miskin banyak berzikir, aku pun juga kena berzikir juga. Orang kaya berzikir dan bersedekah. Orang miskin report balik kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ini orang kaya, kita kejar dengan sedekahnya, dia pun kejar kita dengan zikir juga. Kata baginda Rasulullah, ini agihan yang Allah dah bagi, ini dijadikan orang kaya, ini dijadikan orang miskin. Kita kena rela. Kalau semua kaya, siapa nak bekerja? Kalau semua miskin, siapa nak bagi gaji? Demikian saling melengkapi satu dengan yang lain. Wahai ada panduan daripada syariat lengkap kepada segala permasalahan dan kita keperlukan yang kita perlukan dalam hidup dalam segala sektor. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, jemaah Allah sekalian, saya rasa ada banyak mutiara-mutiara yang mungkin kita dah sama-sama kita dengarkan yang kita hadir tadi. Dan kali ini insyaAllah kita lihat sebentar, insyaAllah kita berikan ruang untuk berfasidah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allah
سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Jemaah yang dirahmati Allah, alhamdulillah, insyaallah kita akan sama-sama meneruskan segmen yang kedua. Alhamdulillah, tadi kita dah kongsi beberapa dalam segmen pertama dalam peringkat umurnya, remajanya, alhamdulillah, mungkin di masa, alhamdulillah. Dan insyaAllah dalam segmen kedua ni, insyaAllah kita akan sama-sama kongsikan pula persoalan perihal mereka-mereka yang mungkin mendapati cabaran kesihatan. Kadang-kadang kita tahu dewasa ini kadang-kadang pemakanan kita, ujian-ujian yang kita hadapi tentang makanan dan sebagainya kadang-kadang menghambat seseorang itu untuk melaksanakan ibadah disebabkan kesihatan mereka yang terhad. Jadi dengan itu Habib, mungkin ada di kalangan kita pun yang susah nak solat berdiri sebagai contoh, ada solat duduk dan sebagainya. Jadi ini adalah saya rasa fenomena-fenomena yang berlaku dalam zaman moden kita berada ini. Jadi mungkin Habib boleh nasihatkan kita bagi mereka-mereka yang mungkin dalam ujian yang diberikan kesihatan yang tidak tentu ini, mungkin Habib boleh sama-sama kongsikan kita tentang kebaikan-kebaikan ataupun apakah nasihat daripada Nabi mungkin kepada kita untuk melaksanakan ibadah yang sempurna. Nah, manusia ini dicipta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala agar melalui 3 fasa usia. Fasa pertama, fasa lemah kerana kanak-kanak. Fasa kedua, fasa sehat sampai usia yang menuju kepada yang terakhir, yaitu yang namanya fasa tua dan lemah. Lemah dan tua. Yang pertama itu lemah kanak-kanak, yang terakhir lemah karena tua. Allahu alladzi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayban yakhluqu ma yasha'. Allah menciptakan kamu daripada lemah dari kanak-kanak. Tapi lemah kanak-kanak ini layanannya luar biasa. Kanak-kanak itu kalau orang nampak dipegang, didokong, dicium, kalau lapar suap, time 1 hari mungkin 2-3 kali mandi, dibuka dia punya pampasnya, pakaikan wangi-wangian. Ini masa kanak-kanak 5-star service, dilayani semuanya. Yang problem itu kalau sudah sampai yang kedua, kalau sudah sampai kepada usia lemah dan tua, sama-sama lemah, tapi layanannya tidak seperti yang masa kecil tadi. Ini menjadi gambaran bukan hanya kepada diri orang tua, tapi gambaran kepada orang lain. Pada diri orang tua itu sendiri, usia tua ini adalah usia yang dipuji oleh Nabi karena diberi usia panjang. Katanya khairun nas maqala umruhu wa hasuna amaluhu. Sebaik-baik orang yang panjang umur dan baik amal. Jadi yang sampai usia tua itu masuk dalam kategori sebaik-baik orang yang panjang umur dan baik juga amal. Oleh sebab itu kata baginda Rasulullah SAW, jangan ada di antara kamu yang meminta mati kepada Allah karena masalah yang dihadapi. Mau masalah sakit, mau masalah hutang, mau masalah stres, mau masalah depresi. Kita sebagai seorang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dilarang minta mati, kecuali bila fitnah mengancam agama. Nah, di situ kita boleh, karena akidah khawatir tak selamat.
La yasalanna ahadukum al-mauta lidurri as-sahu. Jangan ada di antara kamu yang minta mati karena berhadapan dengan masalah. Kalau dia orang baik dengan umur yang panjang, dia boleh menambahkan amal. Kalau dia orang yang tidak baik dengan umur yang panjang, dia boleh muhasabah insaf supaya penghujungnya menjadi baik. Jadi adanya umur panjang bagi seseorang dua peluang untuk mengisi kebaikan atau memulai dengan insaf mengisi kebaikan, untuk menambahkan kebaikan atau memulai insaf untuk memulai kebaikan, sehingga penghujungnya itu selamat, penghujungnya baik. Oleh sebab itu dilarang kita meminta mati. Ingkana waladun. Sekarang kalau orang sudah sampai usia tua ya, yang sebaya dengannya sudah banyak pergi satu demi satu, mungkin tinggal dia seorang. Yang ada dengannya bukan lagi yang satu batch dengan dia, mungkin batch kedua atau batch ketiga. Rasanya dia kesunyian, sehingga dia mengatakan, bila masuk aku nak tidur. Bila itu atas dasar rindu kepada Allah, maka ia suatu perkara yang baik. Tapi jangan merasa fed up dengan hidup, karena hidup bagi Anda peluang untuk mengisi dengan kebaikan. Ingkana walabud. Kalau kamu mesti meminta mati karena masalah-masalah yang dihadapi, doa kepada Allah. Tapi macam ini doanya, ya Allah, hidupkan saya, tambahkan umur saya kalau itu membawa kebaikan bagi saya, dan matikan saya kalau kematian membawa kebaikan bagi saya. Jadi yang diminta kebaikan dari Allah dengan panjang umur atau mati. Tetap yang diminta kebaikan dari Allah terpulang kepada dia, nak bagi yang mana? Ini bagi orang yang diberi usia panjang oleh Allah SWT. Yang kedua, kabar gembira bagi orang yang berusia tua adalah segala hukum hakam yang tidak mampu dilakukan oleh orang tua karena keuzuran direngankan kepada orang tua itu. Tidak cukup seperti kalau tak mampu berdiri duduk, tak mampu duduk berbaring, kan? Tak mampu berpuasa boleh gantikan dengan fidyah, tak boleh pergi ke haji karena sudah sakitnya sakit yang tidak memungkinkan, boleh diwakilkan kepada orang lain, dan begitu seterusnya. Kemudahan ada. Yang lebih menakjubkan adalah bila orang itu di usia mudanya dia banyak beribadah kepada Allah, di usia tua tidak mampu beramal seperti usianya masih muda. Karena usianya yang sudah tua, dia dicatat sama pahala seakan-akan beramal di masa mudanya, walaupun tidak beramal. Apa sebab? Uzur tak boleh beramal bukan karena tak mampu, tapi karena usia sudah tua. Kalau dia masih muda ada kekuatan, dia akan buat amal tersebut. Demikian Allah berfirman dalam Al-Quran Al-Karim, "Tsumma radadnahu asfala safilin illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati falahum ajrun ghairu mamnun." Di antara penafsirannya, kami kembalikan manusia itu asfala safilin, yang kepada usia yang sudah tua, yang tidak lagi mampu untuk beramal, illa alladziina aamanu, kecuali orang-orang beriman dan beramal saleh. Bagi mereka walaupun di usia tua, ajrun ghairu mamnun, pahala yang tak terputus, tetap dia dapat pahala walaupun tidak beramal karena kebiasaannya di masa muda dia beramal. Dengan demikian, orang yang sudah tua mendapat peluang banyak mendapatkan pahala walaupun tidak beramal bila kebiasaan di masa mudanya beramal, atau dia berazam untuk beramal namun tak kesampaian disebabkan oleh kerana kelemahan yang ada pada dirinya atau sakit atau seumpamanya. Ini bagi orang tua terhadap dirinya. Jadi hanya boleh untuk dia bersabar, mengambil, menerima ucapan tahniah dari Nabi yang mengatakan orang yang baik itu panjang umur namun baik juga amal, dan juga
pahala yang berterusan dengan keinginan dan azab di dalam dia beramal. Adapun kaitannya dengan orang lain, jadi haknya orang tua itu pada dirinya seperti yang saya jelaskan tadi bagi orang lain, dan ini sangat mencabar bagi orang lain. Oh ya, satu lagi di antara dianjurkan dalam kita berdoa kepada Allah untuk sampai kepada usia tua ini, jangan sampai mereka nyanyuk. Di antara Nabi berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, aku berlindung kepadamu ya Allah daripada usia ardhalil umri usia nyanyuk. Biar tua sampai 90 tahun, sampai 100 tahun, tapi jangan nyanyuk. Hal berkenaan dengan orang tua itu sendiri, hak orang tua terhadap orang lain pula. Jadi orang tua ini hanya bukan hanya suruh bapak sabar, itu dia, tapi orang lain juga memberikan hak orang tua. Dalam hadis Nabi Muhammad bersabda, "Inna min ijlalillah ikram di asyaibatil muslim." Bahagian orang itu mendapat pahala mengagungkan Allah kalau memuliakan orang Islam yang lebih tua daripada orang tua. Siapa saja, apatah lagi kalau itu orang tuanya sendiri. Siapa saja orang Islam yang lebih tua atau sampai daripada bahkan usia tua, kalau dimuliakan karena usia tuanya, maka dia sama dengan pahala orang mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Usia ada kedudukannya dinilai di mata syariat bagi orang muda, sehingga dalam hal ini orang muda bertanggung jawab untuk memuliakan orang yang lebih tua. Jangan menyakiti, jangan mendahului, jangan kasar, jangan tidak memberikan pertolongan kepada orang yang lebih tua. Ada yang pertama, hak orang tua terhadap orang muda untuk dimuliakan. Hak orang tua kepada orang muda untuk dihibur. Yang lebih muda karena menghibur kepada orang yang lebih tua. Di zaman Rasulullah SAW ada orang tua namanya Ummu Aiman. Ummu Aiman ini seorang perempuan yang pernah mendidik Nabi di masa kecil dahulu. Ketika Nabi meninggal dunia, diziarahi oleh Sayyidina Abu Bakar dan juga Sayyidina Umar. Datang ke rumah Ummu Aiman. Ummu Aiman gembira dengan kedatangan kedua orang hebat ini. Sayyidina Abu Bakar ziarah, Sayyidina Umar ziarah. Ummu Aiman sudah tua waktu itu. Dan Ummu Aiman ini, ya subhanallah, usianya lebih tua daripada Nabi. Dia berstatus sebagai seorang ibu kepada Nabi karena mendidik Nabi di masa kecil. Namun usianya lebih panjang daripada Nabi. Nabi meninggal dulu, Ummu Aiman belum lagi meninggal, yaitu sudah usianya lebih tua jauh daripada Nabi. Itu diziarahi oleh Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar dalam keadaan Ummu Aiman sedang menangis. Katanya, kenapa engkau menangis? Adakah karena berpisah dengan Rasulullah? Sesungguhnya Rasulullah berada di tempat yang lebih baik. Katanya, aku menangis bukan karena Nabi meninggal, tetapi aku menangis disebabkan oleh karena wahyu terputus dengan wafatnya Rasulullah. Usianya 90 tahun, mungkin Ummu Aiman yang dipikirkan tentang wahyu, tidak nyanyuk. Diziarahi oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq, penghormatan kepada orang tua, hiburan kepada orang tua. Jadi orang tua yang ada di kita punya apartemen, dalam kita punya bangunan, kalau ada sedikit sebanyak anak-anak muda ini pun dia datang ziarah, sebelum kopi bersama, hibur sedikit. Itu yang akan Anda lalui bila Anda nanti di usia tua. Bagaimana layan kepada orang tua di masa hidupnya orang muda melayan orang tua di masa hidupnya, nanti dia kalau sudah tua, orang muda lain akan layan dia. Kamu dari itu juga, bagaimana kamu berbuat dengan itu juga kamu akan dibalas. Yang terpenting sekali adalah bila orang tua itu ada kerabat, anak, cucu, anak saudara. Jangan sampai orang tua keseorangan, jangan sampai orang tua kesunyian. Jangan sampai orang tua sampai angkat telepon, bila nak datang rumah, aku sunyi ini. Jangan sampai begitu.
Orang tua karena mesti diperhatikan oleh orang-orang yang terdekat. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karimah. Demikian Allah Subhanahu wa taala berfirman, kalau orang tua kamu sudah tua atau salah satu daripada keduanya, kalau sampai sudah usia tua, kamu jangan berkata uff, jangan sakiti perasaannya, jangan tunjukkan engkau geram kepadanya. Walaupun orang tua sudah usia tua, mungkin harus selalu orang kalau sudah usia tua memang akan banyak masalah. Maaf cakap, kadang-kadang maaf cakap terbuang air kecil contohnya. Lah Anda masih kecil, siapa bersihkan? Ada yang masih kecil sekian tahun merawat itu siapa? Anda itu ada sebab siapa? Tengok pada aspek itunya supaya kita sedar kita ini cabang daripada kita punya orang tua yang disebab keberadaan kita. Rentetan daripada sikap kepada orang tua tadi, khususnya kepada keluarga, jangan sampai kita mengejar cita-cita tadi itu, yang ingin kaya, yang ingin dapat pangkat, jangan sampai mengejar cita-cita mengabaikan tanggung jawab kepada orang tua. Jangan sampai Anda berjaya di dunia dengan mencapai cita-cita, gagal di akhirat karena tidak menjaga kepada orang tua. Maka jadikanlah matlamat kita mengejar keduniaan, jangan sampai mengabaikan tanggung jawab kepada keluarga, istri, anak, orang tua. Silakan kejar cita-cita, tapi jangan abaikan yang lain. Jangan kejar cita-cita, istri tidak dididik, anak tidak dididik, dibiarkan duit bagi terus macam itu tanpa diperhatikan sholatnya, ibadahnya, akhlaknya, pendidikannya. Yang penting bagi duit. Itu anak bukan perlu duit, perlu pendidikan, perlu ilmu, perlu bimbingan. Jadi pastikan keseimbangan antara apa yang kita cari dan apa yang menjadi kewajiban kita daripada agama kepada orang-orang yang ada di sekeliling kita. Dan peganglah kepada konsep ini untuk hidup bahagianya, untuk hidup senang dan kaya. Konsepnya itu bukan banyak duit, tapi konsepnya qanaah. Apa itu qanaah? Merasa cukup kaya dengan apa yang ada. Seseorang kalau tidak merasa cukup dengan apa yang ada, harta punya dunia 2 kali ganda tak cukup juga. Karena di saat apa yang dia miliki, ada lagi yang belum dimiliki. Jadi sebelum dia merasa cukup dengan apa yang dimiliki, selagi itu dia tak akan merasa cukup dengan apapun juga. Pegang konsep qanaah. Apa itu qanaah? Cukup kaya dengan apa yang kita miliki. Walaupun kita punya bersikap, kita kaya dengan bersikap. Tapi duit orang, tak mengemis kepada orang, tak bergantung kepada orang. Apa salahnya saya merasa kaya dengan saya bersikap? Untuk apa saya melihat orang lain memandang rendah kepada saya karena bersikap? Saya tak pakai duit dia, tak curi duit dia, bukan dia bagi kepada saya. Untuk apa saya bergantung kepada penilaian orang? Kita kalau melihat penilaian orang, kita tak akan betul pada mata siapa saja. Irda'un nas ayatul orang, memuaskan hati semua orang itu tujuan yang mustahil. Terakhir, berkenaan dengan orang sudah tua pada diri mereka sendiri, sebagaimana saya jelaskan tadi, dan haknya pada orang lain dalam menjaga, menghibur, memerhati, karena perbuatan kita kepada orang tua itu yang akan kita lalui bila kita sampai di usia tua. Lihat dalam Al-Quran Al-Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan tentang orang tua yang dilayan oleh anaknya. Siapa itu? Nabi Syuaib. Nabi Syuaib tua, tak mampu bekerja. Anak perempuannya 2 keluar daripada rumahnya mengambil air. Satu pergi, Nabi Musa nampak ada 2 perempuan di bawah pokok. Jadi dihampiri oleh Nabi Musa. Kenapa kau berdua di sini? Kata perempuan itu mengatakan, kami datang ke sini untuk mengambil air, tapi kami tunggu itu para orang-orang lelaki yang sedang mengambil air berkumpul di situ pergi. Kalau mereka sudah selesai, baru kami datang akan mengambil
air supaya tak bercampur aduk dengan laki-laki dengan perempuan, menjaga sopan santun walaupun kerja. Ini kan anak perempuan Nabi Syuaib kerja, kan ada laki-laki di situ. Iya, tapi dijaga kehormatannya, dijaga akhlaknya, dijaga adabnya, tidak bercampur sampai bergaul tanpa batas. Kenapa dituduh di bawah pokok itu? Katanya kami tunggu laki-laki selesai, lalu kami akan ambil air. Tujuannya menjaga kehormatan antara laki dengan perempuan. Kata Nabi Musa, oke, aku turun. Diambilkan air oleh Nabi Musa dan diberikan kepada perempuan itu. Kata dua perempuan itu, kami ini keluar mencari air karena ayah kami dah tua. Wa abuna syaikhun kabir. Ayah kami dah tua. Kami keluar ini adalah bekerja untuk tolong kita punya orang tua. Perempuan tolong dia punya orang tua, apatah lagi laki-laki. Jadi hak orang tua pada dirinya dia kena sabar dan menjalani hidup apa adanya, bagi orang lain memberikan haknya seperti mana dijelaskan dalam hadis Nabi dan juga dengan Al-Quran, dengan Allah di dalam Al-Quran Al-Karim. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, ini nasihat untuk kita ni di Singapura yang khususnya bagaimana kita nak berpegang kepada nilai-nilai budi yang diajar oleh Rasulullah SAW. Rasanya kita perlu untuk membuka lembaran baru mengenali Rasulullah dengan emosional. Itu memberi kesan yang luar biasa kepada pertumbuhan emosi kita, perasaan kita terhadap apa saja yang berlaku di sekeliling. Dengan menghidupkan, yang kita menghidupkan kembali perasaan dalam hati ini dengan mengenal pasti kehidupan Rasulullah melalui sirahnya, sehingga sirah bukan menjadi sekedar ilmu untuk didengar, tapi menjiwai kepada kita. Apa pengajaran pada sirah Nabi? Nastalhim, kita mengambil ilham daripada sirah itu, kita praktis kepada setiap poin akhlak yang kita ambil daripada sirah Nabi. Contohnya, kita mau mengambil sirah Nabi dalam kehidupan rumah tangga. Katanya Nabi kalau di rumahnya itu membantu keluarganya, kadang-kadang menyapu, kadang-kadang menjahit, kadang-kadang memungut sampah. Artinya di rumah itu beliau sangat sederhana dan juga membantu kerja orang rumahnya. Bagaimana ilmu ini bukan hanya sekedar wih hebat Nabi untuk istrinya. Tidak hanya seperti itu, tapi praktikal kita di rumah. Bagaimana kita boleh tolong kita punya istri? Potong bawang, contohnya sapu pakai, sekarang pakai pelitup cleaner lagi mudah kan? Pakai ada ekor di rumah. Bagaimana kita menjiwai Nabi dalam kehidupan rumah tangga dengan kita mengambil inspirasi daripada Nabi itu, sehingga ketika kita pakai vacuum cleaner membersihkan, Nabi buat. Ketika kita membantu istri dalam rumah, Nabi buat. Ketika kita masuk rumah, Nabi buat macam ni. Ketika pergi kerja, Nabi buat macam ni. Sehingga kehidupan kita keseharian itu tidak terpisah daripada cara Nabi. Dan itu tidak mungkin kalau kita tidak mengkaji sirah Nabi SAW. Maulid bagus, penghayatan kepada makna maulid lebih bagus. Mendengar sirah Nabi bagus, penghayatan kepada nilai-nilai murni daripada kehidupan Nabi melalui sirah untuk kita praktek dalam kehidupan lebih bagus. Dengan begitu kita sentiasa bersama dengan Rasulullah SAW. Baru itu artinya kehidupan itu bermakna. Apa sebab? Kita ada hubungan kerohanian, emosional dengan Nabi SAW. Sehingga ketika bersedih, kita ada kaitan dengan Nabi SAW. Nabi bersedih juga. Dalam hal apa Nabi bersedih? Bagaimana Nabi bersedih?
Kita bergembira, kita pun bergembira, Nabi pun bergembira. Bagaimana Nabi bergembira, bagaimana mengekspresikan kegembiraan bagi Rasulullah, sehingga dalam sedih kita, dalam gembira kita, dalam senang kita, dalam susah kita, ada petunjuk ajar daripada Nabi SAW. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Kaji sirah Nabi bukan sekedar ilmu, tapi penghayatan. Kata sahabat, kunna nu'allimu abna'ana siratan nabiyina kama nu'allimuhum suratan minal Qur'an. Kami ajar anak-anak kami tentang sirah Nabi umpama kami ajarkan kepada anak kami satu surat dalam Quran. Dalam surat Quran kita belajar tajwid, kita belajar makharijul huruf, kita belajar tarannum, kita belajar maknanya, kita belajar mengamalkannya. Itu macam itu juga para sahabat itu mendidik anak-anak mereka akan sirah Nabi Muhammad SAW. Ubah cara kita itu membaca sirah sebagai ilmu dengan membaca sirah sebagai sumber inspirasi untuk kita praktek dalam segala kehidupan kita. Dengan itu nilai-nilai murni akan hidup pada diri kita dan orang-orang yang ada di sekeliling kita. Wallahu a'lam. Alhamdulillah wa Allah sekalian. Ucapan jutaan terima kasih kami ucapkan kepada Habib Ali dan Al-Abidin di atas pencerahan yang saya rasa banyak orang yang cantik kat depan ni dia dah laju macam doktor ditulis banyak perkara-perkara yang bagi kita harap. Dan yang paling terpenting saya dapat daripada apa yang dikatakan dan dinasihatkan oleh Habib, kita menghayati sirah Rasulullah SAW dengan sebenar dalam penghayatan. Apa jua konflik yang kita hadapi, dugaan yang kita bakal dan ujian yang kita bakal hadapi, bila kita sertakan inspirasi kita kepada Rasulullah SAW, manusia yang paling agung yang dihidupkan oleh Allah SWT kepada kita, menjadi contoh teladan yang baik, maka insya-Allah Allah SWT akan memberikan kita ketenangan. Allah SWT akan memberikan jalan keluar bagi mereka yang betul-betul, yang ikhlas. Allah SWT memberikan penyasaran dan kesaran yang baik insya-Allah. Baik, Habib, sebelum kita insya-Allah memberikan doa penutup insya-Allah, sila sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaik anta kama thanayta 'ala nafsika. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat wa taqdi lana biha jami'il hajat wa tudahhiruna biha min sayyi'at. ترفعنا بها لك أعلى الدرجات وتبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعلنا ولا منا ولا حوالينا شقينا ولا محروما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا نسألك صحة في تقوى وطول عمل في حسن عمل ورزقا واسعا لا تؤثرنا عليه. اللهم اجعلنا ممن طال عمره وحسن عمله وارزقنا حسن الخاتمة بعد عمر طويل وحال جميل وأسباب التمكين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك أن توفقنا لما تحبه وترضى خصوصا فجعل العشر الأوائل من شهر ذي الحجة وجعلنا من الذاكرين لك ذكرا كثيرا ومن المسبحين والحامدين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونطق واعتقاد ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل ونطق واعتقاد. اللهم إنا نسألك حبك وحب رسولك وحب من يحبك وارزقنا عملا مقربنا إلى حبك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كل عاجل وآجل ما علمنا منه ما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كل عاجل وآجل ما علمنا منه ما لم نعلم. Ya Allah, tambahkan
rasa cinta kita keluarga kami kepada Engkau dan kepada Rasul-Mu. Jadikan kami menghayatkan sirah Nabi Muhammad SAW, penghayatan yang melahirkan amalan dalam keseharian kehidupan kami ya Rabbal Alamin. Tambahkan iman kami, tambahkan kecintaan kami dan kerinduan kami kepada beliau, sehingga kami dapat merasakan kebersamaan dengan beliau di dunia, di barzakh dan di akhirat ya Arhamar Rahimin. Hidupkanlah sirah Nabi kami di tengah-tengah keluarga kami dan anak-anak kami. Jadikanlah penghayatan sirah menjadi pelindung kepada akhlak anak-anak kami dan juga etika anak-anak kami, dan jadikanlah keturunan kami golongan orang-orang yang mencintai dan menjiwai akhlak Nabi Muhammad SAW. Ya Arhamar Rahimin, ya Allah, kami amanahkan anak-anak kami kepada Engkau untuk Engkau bimbing dan jaga mereka, dan jadikanlah kami sebagai orang tua yang menjalankan tugas akan amanah yang Kau berikan kepada kami sebagai orang tua, untuk mendidik mereka, mengajar mereka, dan menanamkan di hati mereka kecintaan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Arhamar Rahimin, berilah kepada kami yang hadir semua pengampunan maaf daripada Engkau. Jadikanlah kami adalah golongan orang-orang mencari ilmu dan mengambil manfaat daripada ilmu. Sinarilah minda hati dan jiwa kami dengan ilmu. Jadikanlah kami golongan orang-orang yang menghayati khutbah pada Hajjatul Wada Nabi Muhammad SAW, untuk kami dapat berpegang kepada pesanan-pesanan tersebut, agar supaya Engkau lindungi kami daripada kesesatan ya Arhamar Rahimin. Berikanlah segala apa yang kami minta, yang kami rayu, yang kami pohon kepada Engkau. Sesungguhnya Engkau adalah Tuhan yang maha memberi, dan Engkau Tuhan yang maha mengabulkan setiap doa. Kami datang ke rumah-Mu menjadi tetamu kepada Engkau dan mendedahkan tangan kepada Engkau. Nabi Muhammad bersabda, kalau seorang mendedahkan tangannya kepada Allah, maka dia akan kembali dengan tangan kosong. Ya Allah, kami dedahkan tangan kami kepada Engkau, agar supaya Engkau penuhi kepada kami segala permintaan kami lebih daripada apa yang kami minta. Sesungguhnya Engkau lebih mengetahui apa yang kami perlukan dalam urusan dunia dan urusan akhirat. Berikanlah kepada kami apa yang terbaik menurut Engkau, dan berikanlah kepada kami pemahaman atas segala pemberian yang Engkau beri ya Arhamar Rahimin. Anugerahlah kepada kami rezeki yang halal yang barakah, sifat qanaah dengan apa yang Engkau beri, sehingga apa yang Engkau beri berkah untuk kami ya Rabbal Alamin, berkah untuk keluarga kami, berkah untuk anak keturunan kami ya Arhamar Rahimin, sehingga apa yang Engkau beri memberikan manfaat untuk kami dapat lebih mendekatkan kepada Engkau, karena Engkau hanya memerintahkan kepada kami untuk beribadah dan mendekat kepada Engkau ya Arhamar Rahimin. Lindungilah kami daripada segala godaan, daripada segala gangguan syaitan dan juga manusia. Lindungilah kami daripada segala penyakit. Berikanlah kepada kami umur yang berkat, tenaga yang berkat, ilmu yang berkat, keluarga yang berkat, anak keturunan yang berkat, kerja yang berkat, rezeki yang berkat, kawan yang berkat, jiran yang berkat ya Arhamar Rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Berikanlah kepada kami husnul khatimah setelah umur yang panjang dalam keadaan sehat dan juga berbuat taat, dan berikanlah ampun dan maaf kepada almarhumah Radhiyah binti Muhammad Hashim. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' mudkhalaha wa awsilha bil ma'i wal thalji wal barad wa nakkiha min al khataaya kama innaka al-thawbul abyadu min ad-danas. Allahumma abdilha dara khairan min dariha wa ahlan khairan min ahliha wa zawjan khairan min zawjiha. Allahumma a'idha min adhab al-qabr wal fitnati wa a'idha min adhab an-nar. Warhamna idha sirna ila ma sarat ilayh. كنا بحسن الخاتمة بعد أول الطويل وحالا جميل وسبب التوكيد. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرها خوفا من حفر النيران. ويا أرحم الراحمين بارك في الحاضرين والحاضر بهذا المجلس، بارك في بركاته، بارك في المجلس المواصلة، بارك في عطاء بس الشاكرين، بارك الله في الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، واخر دعواهم الحمد لله رب العالمين.